Hasil akhir. Angkatkeun. Waduh. Oh iya. Wow, satu lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mancing, dai. Kita mau mancing lagi, guys ya. Tapi sekalian saya mau buat video jalan menuju spot mancing tepatnya di dermaga kawasan Citatah di Pasir Rucing. Ini spot mancingnya di di Lebak Gedong ya, lapaknya Lebak Gedong lah, Bah Pule kalau nggak salah. Ya, pantengin saja terus videonya. Di sini saya berangkat dari Pasir Rucing nih, warung bensin. Ya, kita lanjut nanti perjalanannya, jalan menuju spotnya nih. Lagi gacor ya, lagi bagus pokoknya. Oke, kita lanjut aja nanti. Nah, ini di sini pertigaan Pasir Rucing ya. Belok. Spotnya dermaga Citatah. Jadi bukan ke arah menujunya ke arah dermaga, ada belokan pinggirannya lah. Lagi di sini. Kalau saya mau mancing deket ya, ke dermaga. Ini lurus.
jalan di sini bisa sebenarnya, cuman jalannya berbatu ya, jadi jalannya lumayan cukup berbatu. Kita ambil jalan potongan, yaitu bisa jalan sini kebun karet ataupun yang di depan nih. Kita ambil yang di depan aja jalan potongannya. Agak tersembunyi jalannya ya. Jalan potongannya agak tersembunyi. Ini nih jalan potongan sini masuknya ya. Ini itu menuju jalan dermaga. Nah ini jalan potongan untuk masuk ke spot Bakedong, lapaknya Mang Tole ya. Harus jangan habis hujan ya, karena jalannya tanah. Kalau saya sih bawa trail, saran saya kalau hujan seperti ini mending jalan besar tadi, jalan besar berbatu. Asup-asupan guys. Dalam ini. Aduh, salah jalan. Salah jalur guys. Kita kegebros guys. Aduh, kita kegebros guys. Jalannya memang gini guys. Nah, jadi harus pintar-pintar pilih jalan. Nah, ini agak bagus. Jadi jangan kalau habis hujan kayak gini jalannya, harus halodok, kudu halodok. Halo guys. Terus aja ikut jalan lurus ke bawah. Cari jalan aslinya licin. Lihat jalannya guys. Harus halodo kalau ke dia mah guys, kalau hujan kayak gini. Tapi kalau halodo enak kan. Ikannya melimpah guys sini guys. Tinggal bagaimana kita bisa aja memilih ikannya. Halo ya. Di mana itu dia mancing? Nah, terus mulang deh. Kemarin. Terus enggak? Mohon.
spot guys, aduh. Jalan atas harusnya. Bisa ya. Ini terus aja ke bawah guys ya. Terus ke bawah nanti sampai pinggir. Oh tuh ke kiri ada, cuman ini ke bawah aja. Paling nanti pulangnya ngosot. Kalau hujan. Kalau pakai trail agak aman. Dan masuk nih. Sampai nih. Tuh banyak motor juga di sini. Nah, ini motor Kang Jijul nih. Saya nuturkan Kang Jijul. Letak nih tuh. Nah ini tuh spotnya tuh. Nah. Spotnya. Nih sampai spot nih. Spotnya tuh di seberang. Nanti kita mau nyeberang. Spotnya sana. Nanti kita mau nyeberang ya. Oke, pantengin saja terus videonya. Itu jalan menuju spotnya tuh. Oke, kita lanjut aja nanti di spot.